uhlelo lwakho luyingqayizivele yentandokazi ekhaya Jikelele. Umsomluko ke onzinyana kwabanye ziyakhala ziyalila. Izolo phela beyihephena kulokho kuthiwa nje hayi yabona le yokugcina emva kwale ngiyahamba dololo azidlali izidle kade nginikhuza. Abanye ke banqona ngisho nokuya emsebenzini angithi phela bazomhleka lidliwe ibhakabhaka bechoma ngalo ngolwesihlanu. Silapha ke umbukelisi kuphathele konke ongakucabanga indaba ehamba phambili ezemidlalo nayo phela ke intandokazi yakho engazi kahle ukuthi uyijahile ama trends. Khola sakhamba kanjani girl? Hawu kuhamba kahle, asisebahle. Oh, hawu siyamesha. Yazi lento yethu yokumesha. Kancane iyavela. Lishilo igijo lisitsho nje libhengeza ukufika kwethu siliqela lendaba ezitshotshentla apha ku DTT ewe kaloku igama lenkqubo Ekhaya Jikelele. Njengoko ke selechilo uqawami into yokubana kuninzi esikuphathele kona ngenene ungumlomo ongaxoki kuninzi esikuphathele kona namhlanje wena nje ithi zava uqoqa indlebe uqoqa amehlo qiniseka into yokubana ubiza nomeza kuba lento imnandi ngokuchubelana ewe kaloku umbungeli yiyo iMonday motivation ithi jonga mntasekhaya akulahlwa mbeleko ngakufelwa vuka uzivuthulule unqonqoze soze bayivale yonke iminyango lingade line nasentlango thimla ke ukhalosa kalubisi entabeni ephendulayo ngunonkanyezi jonga masitsha iqhuma njengamanje ke mbukela ke sibheke ihamba phambili kuleli hora. Yebo. Inkundla ephakamileyo kwiphondo laseNtshona Koloni inike inkampani yebhasi iGolden Arrow isithintelo senkundla esithintela imanyano zeeteksi ukuba zizibandakanye neentshukumo zodushe. Amalungu ebandla lakwaShembe abephume ngobuningi eyozama ukushumayela umoya woxolo nokuzwana ehostela kwaMashu eThekwini. Sihlushwa izintuthwa lezimpimko emabaleni. Okay, othethayo ke ngunonkalakazi ndicela nihlale bethunana niyibukela Ekhaya Jikelele kufumaneka indaba ezibalulekileyo imozulu ezemidlalo ezomculo ndicela nihlale apha ke nibukelile bantasenda ndithanda kakhulu sihlushwa izintuthwa lezimpimko emabaleni. Inkundla ephakamileyo eNtshona Koloni inike inkampani yebhasi iGolden Arrow isithintelo senkundla esithintela imanyano zeeteksi ukuba zizibandakanye neentshukumo zodushe. Esi sithintelo sikhutshelwe emva koviwo lwenkundla olukhawulezileyo ngalentsasa kunjalo ke iSantaco ibuyele kwisithebe sengxoxo norhulumente wephondo nababandakanyekayo kwilinge lokuphelisa uqhankqalazo lwecandelo leteksi. Inkampani yebhasi Golden Arrow ibhenele enkundleni kulandela udushe olukhambuke emva kokuba imanyano zeteksi ziqalise ukhanqalazo lentsuku ezintandathu. Kudutyulwe konzakaliswa umqhubi webhasi kwatshiswa ibhasi ezintandathu zale nkampani. Inkundla ikhuphe isithintelo esikhawulezileyo. The taxi associations that operate in the Cape Town metropole area are restrained from intimidating, threatening, harassing, or in any way interfering with Golden Arrow's operations throughout Cape Town. And they are also interdicted and restrained from intimidating, threatening, harassing, or assaulting any of Golden Arrow employees or passengers. Amagqwetha eSantaco athi le manyano ikhethe ukuqaqambisa ngoxolo izinyanzeliso zecandelo leteksi kwiphondo ikwaxeka izenzo zobundlobongela. Violence that was perpetrated was not Santaco members, but protesters that latched onto the stay away and strike. As the general public is aware, they peacefully demonstrated in an orderly fashion, drove their taxis on the N2 highway, and there's no incidences that is directly related and can be traced back to these taxi associations. Phakathi kwezinyanzeliso abecandelo leteksi bafuna isixeko saseKapa sinyenyise kwimithetho yaso engqingqwa kwaye bangoxuthelwa iiteksi zabo ngolwaphulo mthetho olungephi.
Amalungu ebandla lakwaShembe iNazareth Baptist Church ebuhleni abeshumayela ivangeli loxolo ehostela labesilisa kwaMasha eThekwini kwaZulu Natal. Umholi waleli bandla umduduzi Shembe ubehola umthandazo kuleli hostela. Leli hostela lakwaMashu lingelinye lamahostela adume kambi futhi elinesibalo esiphezulu sokubulala esifundazweni. Ukubulala nokudubulana sekuyinto yansuku zonke kule ndawo. Lokhu sekushiye izakhamuzi eziningi zesabela impilo yazo. Amakhosi asanda kuba nembizo kule ndawo ngenhloso yokuqeda lesi sihlava. Muva nje amaphoyisa athole umshini wokukhiqiza izinhlamvu obiza imali engaphezulu kwesigidi samarandi kuleli hostela. Kukholakala ukuthi umsolwa ubehlinzeka izigebengu ngezinhlamvu okubalwa kuzo nalabo ababamba izimoto zemali. Ngenyanga edlule kwadutshulwa onogada ababili kuleli hostela. Ngisaphinda amazwe engawasho eqaleni ukuthi kusala izintandane kuze kwakheke igebengu ngeke zakheke ezweni. Ngakho mazulu amahle ngithi asihlale phansi makhona ongabona ngasolinye asihlale phansi silungisane ngoba ukuxabana nokuphambana insila yasemhlabeni osuke ngisho ukuthi abantu sekufanele balimaza noma babulalane. Ibandla lamaNazaretha asebuhleni ahlangene lapha ukuze akhulekele leli hostela. Umkhuleko ubuhola unyazi umduduzi Shembe. Basizi namhlanje nakunjena nje siyajabula impela ukuthi uNkulunkulu akacele nako uNkulunkulu abadala ke. Mhlawumbe ahlele ehlalweni zabo ukuthi abamelekelele kuphele lokubulana kwabantu lapha. Amaphoyisa esifundazweni athi kudingeka izindlela ezahlukene ukulwa nobugebengu kule ndawo. Abahlali baleli hostela basanethemba lokuthi sisazotholakala isisombululo sokuqeda ukubulawa kwabantu yize isimo simanzonzo. Ngingunhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC kwaMashu. Usapho lwakwaNdlovu lufuna impendulo emva kokuswelekelwa ngumntwana walo uBrian. Lenkwenkwane ibineminyaka 15 nebifunda kwisikolo samabanga phakamileyo iQueen's High School. Kutyholwa ukuba ibilixhoba lokuxhatshazwa nekukholelwa lusapho lwayo ukuba kunobangela wokusweleka kwayo. The other doctors were taking samples of blood on his arm. He was on oxygen. They did CPR, but I could just tell that my son was not going to make it. And that was goodbye for Brian. That's how he left me. Umhla we-31 kuJulayi ibilusuku nje olufana nolunye ngelixa uBrian Ndlovu ebuyela ekhaya evela esikolweni. Nangona bekungabonakala into itheni kuye kodwa ngelixa eyokubona umhlobo wakhe ebumelwaneni wafika wamchazela ukuba akhange onwabe esikolweni. He told Simba he had a horrible day at school to an extent that he was pushed against the wall in the bathroom and forced to drink poison. Uthe ebuyela ekhaya uBrian wabesele engumntuwumbi ebila kwangoko wacela umama wakhe ukuba amphe ubisi esithi uyatsha etyhola ukuba wayeseliswe ityhefu. Usapho lwakhe lambalekisela isibhedlele kodwa ngelishwa oogqirha bakwazanga ukumsindisa. AbakwaNdlovu bathi bafuna ubulungisa. He used to tell me, Mama, I want to be the next Siya Kolisi. Mama, I want to take care of you because of my rugby that I'm doing at school. But all that now is shattered. All because of evil kids, undisciplined kids. So all I'm asking for is please put those kids where they belong, in the rightful place, which I feel prison is the rightful place for them. Lo gama isebe lezemfundo eGauteng lithi imeko engqonge ukusweleka kwalomfundi kagrade 9 isephansi kophando. Abantu abahlala emjondolo yasezamimpilo eRivali eGoli bathi impilo siyaqala ibiyele esimweni sejwayelekile emva kokujutshwa kwamaphoyisa kule ndawo kuzobhekana nabamba ngokungemthetho nabaziwa ngozamazama. Namhlanje ilungu lekomiti kasodolophu ejongene nokhuseleko loluntu umgcini Chwaku lityelele indawo abaxakileyo kuzo zamazama njengasezamimpilo nasematholesville eRoodeport nalapho kubanjwe khona uzamazama. Le inxalenye phulo lokubuyisela uzinzo kwimimandla ethwaqwe iintshukumo zozamazama. Abahlali bathi nangona bebona inhlanza nethemba ngale nquleqhu banethemba lokuba ababethwa ngemfiphindiwe ngokuba iphelele emoyeni le nquleqhu. Sekungcono okuba nide nafika la emphakathini siyakhona basilale. Besikade singalali sihlukumezeka ngo6 kuthiwe masihambe siyolala ngabaphathi bendawo. Abo 5 bofanele sokwendlini ikhala isibhamu.
ngoku mangibheka ngendlela enenza ngayo la emkhukhwini kuzathuleka sisakhona ukuhamba ngabo 7 ngoba bothi uyothenga uparafin ungasaphuma endlini ulalulambile. Uceba wendawo uthi isombululo sanaphakade kwintshukumo zolwaphulo mthetho kulengingqi kukuba ogobityholo basezama impilo bafudusele kwenye indawo. Our long-term solution, it's not for safety for police to be permanently here. Our long-term solution is it's that human settlement must come in and move those people who are qualifying to have RDPs to your flare-off, to your whole grant project. El phulo linwenelwe nasematholesville ngaserodeport apho amapolisa kamasipala umbwaxo waseGauteng anqakula didimbele eziseleni ozamazama amabini aze athimba nombayimbayi wompu. I knew that the operation here is Amatoleville because our intelligence gathering has been pointing us here. And we heard that there are actually guns that have actually been stored here. And because remember, this Amatole is the area where the Zamazamas, they're actually raping women. They take women and they go up into the mountain, as you can see there. Ugqirha Jwago uthi kuza kusekwa ibutho elilodwa yi-JMPD neliza kujolisa ekuthinteleni lwaphulo mthetho neliza kuqubisana ngqo nokombiwa kwemigodi ngongekho mthethweni. Idamu lasemthatha lingelinye ley'ndawo zokuyijabulisa kanti futhi ilona liwumthombo wamanzi wabahlali. Muva nje ke mbukelele idamu lithandwa yigebengu nosekukhathaza kakhulu kwabahlali. Umthatha yenye yedolophu ezinegalelo elikhulu kuqoqosho lomntla wempuma koloni. Kusenjalo ikwayindawo enezinga eliphezulu lolwaphulo mthetho kwilizwe. Nekwindawo yesihlanu phezulu kwezo zibalelwa phambili. Idama lasemthatha libonwa njengendawo yokutyala izidumbu. Isehlo sakamva nje sisangolwesihlanu apho kufunyenwe imizimba emithathu ibotshwe izandla. Aphaya kulahlwa abantu emanzini. Futhi bafika sekudala besolekile ngoba baye bafike sibakhuphe mhlawumbe sebeduphudupu sibiza amapolisa mhlawumbe umbone umuntu se edinga phezulu kwamanzi angajinga phezulu kwamanzi ixela into bakudala eswelekile sibiza amapolisa abakhupha amapolisa. Iyabaxhalabisa abahlali into yokufunyanwa kwezidumbu emanzini abawasebenzisayo. Mhlawumbe noba kungathiwa idama liyabiyelwa kungangcono ibe yi-1 indawo ekungenoka kuyo kube khona usecurity okhoyo oyazi into babekungene imoto ethile xa kungene imoto bekungene abantu abathile ngexesha elithile. Xa inobiyelwa le ndawo kungangcono ngoba ngoku umuntu uya nakweyiphi na indawo azolahla kuyo ezinto bazilahlayo kulamanzi siwasebenzisayo. Umasipala iOR Tambo uthi uza kuthethathethana nawo wonke amasebe achaphazelekayo ngenjongo zokufumana isisombululo koku. Sinamaqonga abizwa njenge-IGR nalapho sisebenzisana nayo sizigaba ezizohlukeneyo zikarhulumente lapho sixoxayo ngezinto ezichaphazela thina sonke ukwenza into yoba sibe nesisombululo apho sawubambisana kule ngxaki esijongene nayo. So lo mba ke yeminye yemiba iyawufumana ingqwalasela xa sihleli kumaqonga e-IGR. Kwinyanga edlulileyo umphathiswa wamapolisa uBhekicele namagosa aphezulu emapoliseni ebethethathethana nosomashishini kunye neenkokheli zasekuhlaleni ngendima yolwaphulo mthetho kwisithili sase-OR Tambo. Ucele uye wathi iqela lezokhuseleko liza kuba yingxenye yezicwangciso zokulwa ulwaphulo mthetho kwesi sithili. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eMthatha. Umphathiswa wombane ugqirha Khosiyentsura Magupha uthi urhulumente usekhondweni lokugcina izithembiso wazenza malunga nezicwangciso sezamandla seli. Magupha ebenika ingxelo yakhe yeveki ngobume bobuxhaka-xhaka kwisizwe obuqhagamshelanisa cebe izikhululo zamandla namasebe azo i-National Grid ukutsho nomphathiswa wezamandla weli ePitoli. Uthi ke umyinge we-50% womsebenzi wenziwa lisebe lakhe ugqityiwe okanye usekhondweni lokugqitywa. Ngokokutsho komphathiswa wombane ucimicimi ocwangciswayo uthe xhaxhe kunezinga ebekucingwa uza kufikelela kulo kobubusika. Magupha uthi benza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba ucimicimi ufikelela kwinqanaba elilawulekayo.
we want to go to a space where, of course, we're keeping to significantly lower levels of load shedding intensity during the peak. But in the context of what has been our outlook, I think the team has done relatively well. Okaramaghopa uthi kusafuneka kunikwe ingqwalasela umba wokuba besiwa nganeno kwizithembiso abazenzayo ngokulawula ucimicimi. Outage slips means that we make the promise to return the units on a particular date and we fail to meet our own promise. A function of planning, the team is doing everything possible to improve that area. Umphathiswa wombane uthi uMzantsi Afrika ufumana i400 megawatts yamandla eMozambique. NgoJuni urhulumente wathabatha isigqibo sokuba uEskom afumane amandla kumazwe asebumelwaneni afana neBotswana neZambia phantsi kwesivumelwano sezamandla iSouthern African Power Pool. Lufumene inkaso emandla uluntu lwaseBrockfontein eDikeni kwiphondo laseMpuma Koloni kurhulumente nakwabacandelo labucala ngomyezo wezilwanyana zasendle. Ukusweka ke kwalo myezo wezilwanyana kudale izithuba zomsebenzi kuluntu lwalengingqi. Lo mzi wezilwanyana livela tanci labantu abangama200 nabakhetha imbuyekezo yomhlaba. Le ndawo ineenhlobo-ntlobo zezilwanyana. Ukanti kuqeshwe ama-73 sabantu ngethuba kufakelwa iziseko ezidingekayo kule ndawo. Isincede kakhulu kuba sithathe umhlaba kuba umhlaba lamhlaba ngoku siufumene kwangowethu kodwa siyaphinda siyabenefita pha. If besuthengisela umhlaba ungazuba ngowethu and umhlaba uwetha mali. Eli phulo liza kuba negalelo kuphuhliso kunye nokhenketho ephondweni. Ukuze sikwazi ukubandisa amanani abakhenkethi abaza eMpuma Koloni kokubanika enye into abangazange bayenza ngaphambili. Le nto yenzekileyo apha siyibonayo okuluphuhliso lwenzekayo. Kuzawuthi umuntu xa esithi ndakhe ndaya endaweni ethile eGreat Fish kuthiwe ukhe waya nakula facility isando kwenziwa apha athi umuntu zange ndiye kuloo ndawo. So le nto izasinika ichance yokuthi sikwazi ukuthengisa iphondo lethu ngokuveza amanye amathuba ezinto abantu abakhenkethi abangazange bawafumana ngaphambili. The partnership sinayo with as private a game reserve and the private industry eyona isincedisayo because ixesha elininzi bebekade bephakuthi but bayayibona ngokuba hey le nto iyancedisa and abanye babo ndikhumbula sasikhupha apha i-rhinos umuntu waveza wathi ndinika umhlaba ndongeza kulo mhlatyana umncinci unikwe abantu mna ndinika umhlaba omkhulu andifuni nix safaka igame. Ndinguluba balodata kwindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Owengamele ezolimo esifundazweni iKwaZulu-Natal uthi bazohlomula kakhulu abantu basempendle njengoba kunohlelo lokutshalwa kwamazambane kule ndawo. Umnyango wezolimo ke ubuhamba nenkampani okuyiyona ekhiqiza amazambane iPotato South Africa. Intatheli yezindaba ke ze-SABC uCalvin okwadludla usiqoqelele umbiko olandelayo. Owengamele umnyango wezolimo kwaZulu-Natal uSuphazuma uthi le inqayizivele yohlelo lizokwenza omkhulu umehluko ebantwini basempendle. Sijabula kakhulu ukuthi iPotato SA isebenzisana nathi kulolu hlelo nabacwaningi bethu ukuze sikwazi ukuthi sithole uhlobo lamazambane esizothi liwe quality kodwa futhi likwazi ukuthi limelane nendawo yala lingabi nezifo ukuze sikwazi ukuthi sisize nomphakathi. Sicabanga ukuthi umphakathi walempendle uzoba nethuba lokuthi uthole okuningi ngalolu cwaningo esilenzayo kakhulukazi futhi konke sisikwenza kuzobuya kuthathwe umphakathi. Ulindiwe Ekhaya yena ongenye iphathimande empendle ngisho induna yesigodi esizweni samancamalala uthi bewumphakathi bazohlomula kakhulu kulolu hlelo. Ikakhulu lizosihlomulisa kakhulu siwumphakathi ikakhulukazi nje thina esiphansi kwesizwe sakancamalala ziningi izinto esizidingayo ezizosilekelela njengoba nje kufike lolu hlelo lolu lwamazambane. Siyabonga kakhulu. Urachichi Marukane ovele enkampanini iPotato South Africa utshele abezindaba ukuthi bafuna ukubona abalimi abavele eindaweni zasemakhaya bekwazi ukuhlomula bazenzela imali ngokutshalwa kwamazambane inkosi yebhodwe phela. We work together with the department to make sure that we teach communities about various types of diseases that are applicable to potato production. And in turn, our main aim
sifuna ukubona abalimi especially from the rural communities becoming commercial at the end. ngiuCalvin wakwadludla eindabeni ze-SABC. Uyaqonda ukhumbule kaloku mbukeli into yokubana iParlamente imemelela igalelo kuluntu ngokubanzi malunga nokuba izakhiwo zendlu wisomthetho kufuneke zikhangeleke njani na. Ukuquvula banzi ke lomba sizawuncokola naye kaloku unjingalwazi untsikelelo breakfast. Kodwa sakwenza oko emva kwentengiso. Wena ungaqushuqusha laze siyabuya ngongoku. Enkosi ngokuhlala nathi kaloku mbukeli nisayibukele Ekhaya Jikelele apha kwinkqubo ndaba yakho uDTT. iParlamente imemelela igalelo kuluntu ngokubanzi malunga nokuba izakhiwo zendlu yowisomthetho kufuneke zikhangeleke njani. Okukuza emva kokuba iParlamente le yatsha yanqonqa ngomlilo kweyomqungu kulonyaka uphelileyo. Ukanti ke kuthethathethwano namalungu eParlamente kutshanje unobhala walendlu uthi baza kumemelela amaqumrhu ahlukeneyo kunye noluntu ukuba luncedise ekwakheni ngokutsha iParlamente apho ke bonke abemi boMzantsi Afrika banokunxulumana nayo. Ukuva banzi ke ngalomba siyesarhweca unjingalwazi untsikelelo breakfast. Masikubulise sikwamkele enkqubeni njingalazi. Isibusile kwemsasazi. Siyavuya ngokuba ube nathi. Ingaba nje ungasinikezela ngamagqabantshintshi nezicwangciso zokubuyisela kwezakhiwo zeParlamente kwaye uchaphazele nohlahlo lwabiwo mali oluxabisa iibhiliyoni ezimbini zerandi luza kusetyenziswa njani? Zazi le nto bangaba iParlamente ichiswe ngoba I don't think yachiswa ngamabomu. Yayiphembelelwa imiba yezopolitiko kum. Ngoba zikhona nezinye izakhiwo zaye zatsha kanye zachaphazeleka like i-Constitutional Court. So into enhle le bangaba kuthiwe uluntu jikelele malithabathe inxaxheba uveza izimvo zalo ngoba sikwintando yesininzi and intando yesininzi ithetha bangaba urhulumente ophetheyo ngurhulumente wabantu. Ngoko ke izimvo zabantu zibalekile ndiyayikhuthaza ndiyayixhasa loo nto leyo nangona elilishwa uba ngaba kuphinde kwakhiwe isakhiwo besikhona ngoba la mali ininzi gqithi yimali bekumele uba ngaba yenza enye into kwezi ngxaki sinazo. I hope uba ngaba abantu abaphaphazelekayo kulomba badibane nengalomthetho but isigqibo soba ngaba abantu mabandakanyeke kwindlela iParlamente mayijongeke ngayo sisigqibo esincemisayo. Njengoko wena njingalwazi ubreakfast ugcinanisa into yokubana uyayikhuthaza into yokuba uluntu lubandakanywe bakwazi ukuthi thaca nabo izimvo zabo. Umbuzo omkhulu kukuba ingaba uluntu luzawubandakanya njani kwinkqubo yokwenziwa kweziqoqo uqinisekisa ukuba ngenene amazwi abo ayaviwa equlunqeni uyilo lutsho leParlamente. Yamsazi ekuqaleni benengxaki ukuva kodwa ke ingathi yabuza uba ngabe ngaba uluntu lizawubandakanya kanjani na kanye into edibene nto le. Zininzi indlela urhulumente anozenza. Umzekelo unakho ukuya kwindawo ngendawo abantu bahlala. Umzekelo you can say abantu basentshona koloni bazawudibana kwiindawo ezithile kufika abantu abasemagunyeni aphezulu bathethe nabantu baze nembono zabo kuchazwe but in as much as into enhle enqomekayo kufanele iqhubekeke abanye abantu bazawuthi but ndizawufumana ntoni kule nto leyo ndiyasokola andifumana imisebenzi aba bantu bahleli bodwa phana batya imali yintoni nebangela bangaba ndibe nendima endizoyidlala kwinto leyo. So I think uzazifumana nezo ndlela zocinga because abantu bafuna uzibandakanya kwiintshukumo zakarhulumente if zizawuza nenguqu kwindlela abaphila ngayo not nje uba ngabuye kwindibaniselwano apho kudibana abantu bathethe nje
So we just hope ngaba after le parliament ke yakhiwe sibone indlela yokutshintsha nosebenza, because iparlament ibalekile msasazi, yindawo yokwenza imithetho ngendlela ilizwe funeke libe ngayo, nendawo kumele bangaba isizwe sethu sibe kuyo. So iparlament indawo ebaleke gqithi, nendima yabantu nayo ibalekile. Usathetha njalo ngokubaluleka kweparlamente njengoko inikeza iqonga kwisizwe ngokubanzi into yokubana kukwazi ukuthatha izigqitywa ukuba kubekwe phambili. Ukulinganisa mhlawumbe ilifa lembali kunye nezinto ezintsha kunokuba ngumngeni. Ngawaphi mhlawumbe amaqhinga ayakusetyenziswa ukugcina ukubaluleka kwembali yendawo yedolophu ngelixa ke kubandakanywa izinto zale mihla ezichaphazela bonke abemi boMzantsi Afrika? Kuba wena njengalwazi wayichaphazela earlier into yokuba abantu baba nesikhalazo xa mhlambe bezawuzibandakanya kwinto, ingakumbi xa sizawujonga kwiintshukumo zikarhulumente, kodwa ufumanisa into yokubana akukho nzuzo ngalonto. Yes, msasazi. Okay, first of all, indlela la parliamente yokuqala echengayo ndisenombuzo, because abantu abangonogada babephi na, lo muntu kanye abantu bese babechisa babeyazela baba ixesha elithile onogada abazubakho. So the only conclusion enofika kwento baba mhlawumbe khona umuntu phangaphakathi okhupha lo information. I don't think that into nje ba umuntu ozimeleyo phangaphandle vela achise nje. So le parliament ke ngokuyikhoyo indlela enogcinwa ngayo into bangaba ekuqiniswe indlela ekhuselwa ngayo, kubekho onogada abakhoyo. I mean indlela iparlament ivele ichange andikayamkeli mna lihlazo elo kwisizwe sethu. Kumele bangabe ngaphinde yenzeke into le nabantu ababebandakanyeka bohlwaywe kanobomi, because iparlament imbali msasazi ngesilungu nokuthiwa heritage. So kumele bangaba, because la parliament I'm sure inayo ne library, so if uchisa land uchisa even imbali yesizwe. But I think nezinye izinto funeka zigcinwe ubuxhakaxhaka banamhlanje, zingagcinwa nje bangaba zibonakale zipha, but zigcinwe kubuxhakaxhaka banamhlanje bangaba xa kukho ingxaki zikwazi bangaba ziphinde zifumaneke. Njengoku sisho into yokubana ngenene iparlamente yimbali, kwaye lo mbuzo nawo wokubana mhlambe okanye njengoba urhanela into yokubana sikhona isandla semfene esithe sangenelela njengoku utshilo into yokubana oku ngabe mhlambe kuphenjelwe ngento enxulumene ngezopolitiko emva kwesisiganeko esothusa uMzantsi Afrika somlilo othe watshisa iparlamente kulonyaka ophelileyo. Ingathi mhlambe kumbukeli njengawapha amanyathelo athe athatyathwa uqinisekisa ukhuseleko lomlilo njengoku uye wacebisa into yokubana ubangaba mhlawumbe bangaba nogada bathini, ingaba mhlawumbe from last year uzothi kangoku amanyathelo oqinisekisa ukhuseleko athe athatyathwa ngawaphi? Asikava nto encumisayo kumsasazi, because we don't know, maybe ke after igqityiwe ukwakhiwa le parliament yakhiwayo sawubona ke ngoku izicwangciso zonke ezo zinto, but siyayazi bangaba ikhona imali ebekwecaleni ukwakha iparlamente, and isixeko saseKapa sazisa indawo apho imicimbi yeparlamente enobanjelwa kuyo. So at the moment kukho lo ndlela yosingatha imiba yeparlamente and iqonga ke linikezelwe elo hlobo. But asikava nto nge-security bangaba baye bayiqinisa njani na, because into ebalulekileyo ugcina imbali yeparlamente. I don't think andiqondi bangaba ngumba ozaba yingxaki, because amapolisa khona, if kukho inkxalabo, even amajoni ke anakho ke ubangaba sikulomeko ke soloko epha nawo uqinisa bangaba
uqinisekisa uba le nto yenzekileyo iphinde yenzeke kwakhona, because ipalamente le nto kuthiwa yi-national key point ngenye yendawo zesizwe efuneke zigciniwe. Ingaba kuya kubakho mhlawumbe amathuba amagcisa sekuhlaleni abayili bezakhiwo kunye mhlawumbe noonokhontraka ukuba bafake isandla kule project yokwakhiwa ngokutsha ukuze kanti bakhuthazeke nabo babandakanyeke njengoluntu kunye nokuxhasa uqoqosho lwengingqi? Ewe msasazi, kukho inkqubo usazi nawe kuthiwa yi-broad based black economic empowerment, which is triple BEE, eyoxhasa abantu abamnyama nabantu bokuhlala. So ine pillars eziyi-7. Enye yazo into yoba ngaba makuxhaswe abantu abangomama. Enye into yoba ngaba abantu bokuhlala xa kukho into efana nale eza kwenza uba kubekho isakhiwo kungathathwa abantu basuka kwezinye iindawo kodwa abantu bokuhlala abekho, nabantu abamnyama, nabantu abatsha, nabantu ekhubazekileyo, and nendlela inkampani enziwe ngayo ibe nabantu abathile, i-management zonke. So la policy ye-triple BE izawuncedisa ke ngoku uhlangabeza le nto uthetha ngayo yoba ngaba abantu bokuhlala in particular abantu abamnyama angakwazi njani thatha ixaxheba baxhamle nabo bathi bagcine imbali yoMzantsi Afrika. Njengalwazi sele kwi-18 months kutshiswe ipalamente kwaye ndiyaqinisekisa into yokubana unobhala wasepalamente uXolile George uye watsho into yokubana banethemba lokuba bangahle mhlawumbe bayagqiba ngoNovemba ka-2025. Ingaba mhlawumbe ungaqinisekisa okanye ngololuvo lwakho uyaqinisekisa uba mhlawumbe kuyothi kufika lo mhla okanye lo nyaka kube sele kugqityiwe, kwaye ingaba kuyoba kupho nawaphi na amanyathelo anokuthatyathwa uqinisekisa ukuba ngenene iyasebenza ipalamente nakubeni nje sibona into yokubana kusekhona le nto yokubana iyakhiwa? Msasazi bendingxaki kakhona ukuva ekuqaleni but ndizawuzama ukuphendula. I think icwangciso noko kumda ophezulu noko ngoku kusongwa ibhobhile izawukwakhiwa ipalamente nemali seyibekwe ecaleni but I mean regardless even if umbutho olawulayo awuwini unyulo I don't think izawuphazamisa amalinge okwakha ipalamente lonto leyo but ndiyathandaza uba ngaba le nto yenzekileyo ingaphinde yenzeke uba ngaba kubekho isiganeko esifana nesi siye sasibona uba kutshe ipalamente ukuqiniswe umba wokhuselo because ipalamente imbali yaseMzantsi Afrika indawo ebaluleke gqitha umsasazi. Siyayazi uba ngaba sinembali yoba ngaba abantu abamnyama bangene epalamente okokuqala ngo-1994, zonke ezo zinto ezo nemithetho epaswe phana neengxoxo ezenzeka phana. So xa utshisa ipalamente iyafana nomntu ongahloniphi isizwe ofuna into yoba ngaba makadiscipline. Njengoko inkqubo yokwakha ipalamente sele ikhona, ungathi mhlambe lithini ixesha eliqikelelwayo lolwakhiwo ngokutsha? Mhlawumbe abantu bangalindela uba igqitywe nini, njengoko usitsho into yokubana kubalulekile into yokubana ibe khona ipalamente njengoko iyi-national key point of the nation. Kwaye ingaba kuya kubakho nawuphi namanyathelo ethutyana okuqinisekisa ukuba nakubeni nje kukho le nto eyenzekayo kodwa inkqubo yona yokwakha ngokutsha nokuthi mhlawumbi ipalamente iyasebenza ngokufanelekileyo? Kudala msebenzi I think estimation noba mhlawumbi into engake iminyaka emithathu mhlawumbi okanye into ekweso space okanye
lo time frame mhlambi ebekwayo, but yeah bekhe ndayiva lonto leyo uba ngaba engathi yi-estimation ekhoyo leyo, but I think ikhona time frame ya proposal, but of course uku-appointa kanye ukuthatha, because it means uba ngaba funeka kubekho i-appointments ezenziwayo in terms of ono-contractor. Sometimes uba kunezinye i-politics ke apho ke sibonile abantu lento bikhe yenzeka kwi-construction sector, abantu befuna ukwakha ngenkani, bafuna imali eyabiwayo. Let's hope uba ngaba ezokwenzeka na ezo zinto. If yonke into ihamba kakuhle, abantu bokuhlala bayajongwa, kungathathwa abantu basuka kwenye indawo, and also iinkampani ezakhayo ingabi ziinkampani zabanye abantu, ibe ngathi ziinkampani zabantu abamnyama. I think if ezo nto zinokwenziwa, I think mna i-3 years iyawuba enough uba ngaba makhiwe ipalamente and then uqalwe ngomsebenzi. Mnumzana uBreakfast masibambe ngazibini ngexesha lakho, kwaye siyathemba into yokubana noluntu luthe laxhobiseka ngale meko. Ngokusakhulumisasa. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele, lo ke besithetha naye nguye uNtshingalwazi Ntsikelelo Breakfast. Besixovula kaloku ingxoxo yasepalamente njengoko mbukeli kukho izicwangciso zokuba yakhiwe ngokutsha. Uyawuqonda ukhumbule kaloku mbukeli into yokubana kulo nyaka ophelileyo yatsha yangqongqa. Kwaye ke umnumzana Breakfast uye waqinisekisa into yokubana ungenelela koluntu kubaluleke kakhulu ukuze kube kanti kuyaphuculwa noqoqosho lwalapha eMzantsi Afrika. Eyigcinanisa kaloku nendima yasepalamente esitsho into yokubana kulapho kaloku isizwe ngokubanzi kuthatyathwa izigqibo. Ngoko ke elinyathelo lokuba ithe yatshiswa uyalichasa ke noko. Ngoko ke mbukeli rhabula ufince kuqikelelo lwemozulu. Okwamanje ngembukela sinje qu 8 lo sobe sesibuya ke nehamba phambili singena ehoreni lethu elilandelayo.